Mayap at magrasyang bengi pu kekayung sablang kapatad king kasalpantayanan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan da ri San Andres Dunglac at ding kayabe na, pari at martires. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Makanyan mu naman pu, yabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Cesar at Lita, para king anibersaryu ning karelang kasal. Ding familia Salalila, si Sardas at Luz Medina. Para king anibersaryu ning kebaitan da ri Jose Ramilo Dizon at Catherine Mangulabnan. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Leila Tungol Abiog, Trina Yazon, Maribel Mandela, Michelle Cruz, Melanie Cruz Singyan, Marian Kinzinger, Mary Manette Pineda, Marie Chris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, pamilya nang Mister at Missus Lening Malang, Jonel Pamintuan, Marites Maristela, pamilya nang Nenet Valdecantos, at i Mary Grace Sabado. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Annalyn Ocampo, Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Fred Caballa, Nadel Mary Dungca, Arnel Kayanan, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king kapayapan da ring kaladwa da ring meyang bie tamung kapatad, di Norma, Richard Caballa, Josefina Masbang, Elaine Nogoy Ingel, Manuel Tongyo, Mark Louie Tongyo, Juanita Lagason, Arnold Basco, Federico Imana Jr., Larry Guillermo, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Aku, Ginu, manalig ku king alang kupas a lugud mu. Matula ku uling ligtas mu ku. Dalit ku keka, O Ginu, uli ning mayap a depat mu kaku. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran ning mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ngeni ing pangamartir da ri San Andres Dunglac at ding kayabe na, pari at martires ning Santa Iglesia. Ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe da ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula. Ing karelang alimbawa, pasiknangan na ing kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin, pagdala ra ke sanang bayung tetagan. Bendisyunan me iting kapagmasusyan mi kang San Andres Dunglac at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan lugud at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, miglalawe ku at ikit ke ing maputing biga. Makalukluk ya babo ning biga ing metung a lelangan a lupang tau. Atin yang koronang gintu at atin yang tatalnan a lait a mataram. At atin pang metung anghel a ikit kung linwal king templo. Nganang migsalitang masikan king makalukluk king biga, "Gamitan mu ne ing kekang lait. Mupul na ka uling ing oras ning pamupul dinatang na. Matua na ing palutan king yatu." Inya itang makalukluk babo ning biga, ginamit ne ing lait na, at meputut ing pupul king yatu. At atin pang anghel a ikit kung linwal king templo ning banua. Atin ya namang tatalnan a lait a mataram. Ibat king altar, linwal ya ing metung pang anghel. Ya ing manibala king api. Nganang migsalitang masikan king anghel a ating lait a mataram, "Gamitan mu ne ing kekang lait, at pupulan mu na la ring ubas karing ubasan ning yatu, uling malulut na la." Inya ginamit ne ning anghel ing keyang lait, pinupul no ring ubas, at inatsa king pipamaslan ubas, a yapin ing mua ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Ulitan taya pu. Daratang ya ing Ginu at ban ukuman ne ing yatu. Karing sablang bansa sabian yu, "Ing Ginu ari ya." Ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu, king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yang ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanam da tumula la, kanita ding sablang dutung ning kakewan, dalit la uli ning tula ra. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Potang datang ya ing Ginu ban magari king yatu, pamahalan no ring tau, king alang pamangabiran, at king mitmung katuliran. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Litangan pu. Mingat kayu at magsadya. E yu balu ing oras nang panyatang ning Anak ning Tau. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karing tau ing sintingan na ning templo, ing sintingan a babie da ring marmol at ding ain a pigkalub da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, "Ding akakit yung den, datang ing panaun metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu. Mangabaldug la ngan king gapun." Kitnan de i Jesus, "Maestro, kapilan malyari iti, at nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, 'Aku ing Kristo,' at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kong gera at rebolusyun. Kailangan ing mapalyari la pamu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang na." At ngana pa karela, "Ing metung a bansa lusuban ne ing kalupa nang bansa, at ing kayarian lumaban ya king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup at salut karing miyayaliwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda a manibat banua." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing nanu man pung klasing kalamidad pwede nga pagsadyan. Ing nanu mang kalamidad, pwede tamu nga pagsadyan kalupa na mu pu wari ning albug, bagyu, at miyayaliwa pa. Pansinan yu, ing bagyu neng kai alayu pa, e pa man, ing PAGASA pabalita na ne kekatamu ngan. Ing bagyu malaut ya pa, ing PAGASA abisuan na no ring sabla. Nung makanyan, aiwasan pala ing nanumang sakuna nung magsadya. Aiwasan ing nanumang sakuna nung makasadya. Ing taung makasadya, milaut ya pin naman king nanumang disgrasya. Ne pu? At mipala ya ing makasadya. At tatandanan ye pa pu, ing ebanghelyu tamu, inyang 32 Domingo ning karaniwan a panaun, the parable of the 10 virgins, detang lima kareta mangmang la, detang lima matalinu la, biasa la. Magbakal lang reserbadang laru, detang limang dalagang maisip. Inya pin pu inyang kepaltan la, ha? Uling makasadya la, asindian do pa ring paritan da. Samantalang detang lima, ali na la, inya e no milub pa king kasalan kanita. Makanyan mu naman pu karing aliwang sakramento, ne pu. Halimbawa, kasal. Ding miasawa, ding magnasang kasal, atin lang kapagsadyan den, ne pu. Neng kayi dumalan la pa mung miyayaliwang seminars den. Pre-Cana, interview, kumpisal. Agyang naman pu king banal a komunyon karing anak. Unfortunately, ngening banua, ala tamung first communion and at the same time confirmation king parokya, e mu keni. Mabilug a Pilipinas siguru, pansamantala, mekad ala pa mung karing miyayaliwang sakramento, ne pu, na magaganap pauli ning pandemya. King kumpil, makanyan mu naman, ding anak, sasadya la ngan. E naman pu kasi basta-basta na la mu pakumpil ding anak na e la pa mu sidya. Kailangan lang isadya. Prosesu ya yan. Ating kapagsadyan ken. Paganaka pu, kapilan man e muli king ala nung makasadya. Kapilan man e muli king ala at siguradung atin kang apala nung makasadya ka. Dati-rati pu kanu, sabi ra, pota kanung ala pa ing bagyu. Dati-rati, kanita. Ne pu, dakal la pu kanu ring masyas a buntuk kekatamu. Lalung-lalu na ring taung makatuknang karing lele, karing danuman, karing ilug, karing dagat. Kanita abisuan da la, malaut ya ping bagyu, na palakwan da na la, lumikas na la, ban kanita iligtas da ing sarili da, pero e la mamako. Inya pin bandang tauli, sisisisi la ring pamilya ra, ating mamamate, mawawalang bie karela, pero ngeni baligtad na pu kanu. Ngeni malaut ya ping bagyu, ala pa man ing bagyu, manabisu na la, inya ring sabla, lilikas na la, mamako na lang pansamantala karing bale da ban kanita ing sarili da aligtas de. Magsadya la, magsadya la. Ating grasya king parating makasadya. Iti pu yang mismung papalad na, ne pu, sususuga na mismu ning mipasag a ebanghelyu kaniting kayaldawan kekatamu ngan. Nganang mengamanu ning Ginung Jesus, "Mingat kayung parati." Mingat kayung parati, nganang mengamanu, e wari. Malyari-yari mu rin pung tunggen iti king anti kaniting amanu, "Magsadya kayung parati." Mingat kayung parati, magsadya kayung parati. Always be ready. Be prepared always, ngana mu wari niti. Bali pu, dakal pu kekatamu akakua dang mababasyu, kasi ugali da neng kai, ing e la magsadya, e wari. Potang e tamu makasadya, potang e ka migsadya, potang alang makasadya, nanung damdaman mung amanu? E ku lubus isipan mipakanyan, ngara. E ku expect rugu, e ku aasahan ing makanyan, ngarang makanyan. E ku expect, balaku kasi, ngara. Inya pin bandang tauli, akua rang sisisisi. Ala ya mu naman pung kayaliwa iti king dapat kabanalan, e. Dapat kayapan. King pamanyapat mayap, makanyan mu naman. Nung makagawa kang mayap ngeni, gawan mu na. Nung pwede kang sumaup ngeni, sumaup na ka. Kasi potang bandang tauli, sisisisi ka pa, magmalun ka pa, lulungkut ka pa. Tandanan ta pu, pagsadyan mu naman pu ing pamanuli banua. Pagsadyan mu naman pu ing pamanuli tamu, pamamunta king banua. Inya anggang ngening mabie ka, dapat magsadya na ka. Kumbaga, ngening mabie ka, anti na ka mu rin sanang mibie-bie, na anti na ka mu rin atsu banua, kabang atsu ka pa keti sulip. Always be ready. Bakit? Uling ing kamatayan, e tamu balu nung kapilan ya datang. Always be ready. Uling ing kamatayan, e tamu balu nung kapilan ya katuk kekatamu ngan. Potang makasadya ka, ala kang takut kanita, agyang kamatayan kanita, agyu mung arapan king bie mu. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu ngeni king Ibpa, para king pamangailangan da ring sablang tau, lalung-lalu na ring dimut mu lugud king bie ra. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Ulitan ye pu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para karing sablang miyembro ning balayan ning Dios, apakiapusan de sa ing karelang ari, barang apalaganap ing lugud na king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para king kekatang bansa, ing Espiritu nang Kristo, mitugtug sanang labis-labis king balang memalen, ban ing pamisagsagan, miyalilan pamikakalugud at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para karing kapatad tang kakawani karing keraklan, aslagan no sa pusu nang Ginu, ban keta alutas da ing karelang problema, e kapamilatan ning karahasan, nune kapamilatan ning lugud at pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para kekata ngan, atalastas ta sana king ing kapibabatan ngeni king ditak a kasakitan, mamungang kaunlaran king paintungul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para pu king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting pandemya, at para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie pauli na niting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para mu naman pu king kapasalamatan da ri Cesar at Lita, para king anibersaryu ning karelang kasal, ding familia Salalila, di Sardas at Luz Medina. Para king anibersaryu ning kebaitan da ri Jose Ramilo Dizon at Catherine Mangulabnan. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Trina Yazon, Maribel Mandela, Michelle Cruz, Melanie Cruz Singian, Marian Kinsinger, Mary Manette Pineda, Marie Chris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Jonel Pamintuan, Marites Maristela, familia nang Nenet Valdecantos, at i Mary Grace Sabado. Para mu naman king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Annalyn Ocampo, Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Fred Caballa, Nadel Mary Dungca, Arnel Kayanan, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king kapayapan da ring kaladua da ring pakamalan tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Richard Caballa, Josefina Masbang, Elaine Nogoy Ingel, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Arnold Basco, Federico Imana Jr., Larry Guillermo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu, ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pasalamatan da ka para king kekang Anak, Jesus, a miturung apakit mi ing lugud mi keka kapamilatan ning pamipakit ming lugud king metung at metung. Iya a mabibie at magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. alak a ibat king ubas at pepagalan na ing tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan, kabang parangalan mi ing kasakitan at kamatayan da ring kekang martir di San Andres Dunglac at ding kayabe na. Nung makananu ing Eukaristia pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir di San Andres Dunglac at ding kayabe na, tikian da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami. Ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi ya naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, di San Andres Dunglac at ding kayabe na, at i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nu ing kekatamung mayap at malamalub a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kakung pamalita sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya. Purian ke ing lagyu mu, o Ginung kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia. Ding kalam atin kami keka kaniting kapiestan da ring kekang martir, di Juan a i Andres Dunglak at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, ding narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kaniting masakit a panaun ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Andres Dunlac at ding kayabe na. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.